Куыд цардысты, цы уӕлӕдарӕс дардтой, цавӕр ӕгъдӕуттӕ сын уыд ӕмӕ цӕмӕ тырныдтой, ӕппӕт ацы фарстатӕн сериал «Рагон-ы» ис дзуӕппытӕ. Кинонывы сюжет дӕр у цымыдисаг. Куыд сырӕзт ацы хъуыды ӕмӕ йыл куыд бакуыстой ӕрыгон фӕсивӕд, ууыл аныхас кӕндзыстӕм, сериалы хъайтарты рольтӕ чи ахъазыд, уыдонимӕ. Нӕ студимӕ саккаг кодтой Гайты Давид ӕмӕ Цагъаты Давид. Уӕ изӕр хорз, лӕппутӕ. Зӕгъут ма, кӕмӕ разынд ацы киноныв сисыны хъуыды? Кино ӕрхъуыды кодта Зауыр Гапьенко, сценарийыл дӕр уый бакуыста. Мах немӕ фӕкастыстӕм. Дарддӕр райдыдтам зӕуыл кусын ӕмӕ сабыр гыццыл къахдзӕфтӕй райдыдтам костюмтӕ ӕмбырд кӕнынмӕ, дарӕстӕ, доспехтӕ дӕр кӕнын райдыдтам. Йӕ дарддӕр куыстам ӕмӕ истам. Читӕ ма бакуыстой сериал сисыныл, стӕй дзы сымах цавӕр рольтӕ ахъазыдыстут? Бакуыстой ма, ну, в основном куыстой мах хуызӕн мӕнӕ простой лӕппутӕ. Ӕрыгон фӕсивӕд. Ӕрыгон фӕсивӕд, о. Ӕмӕ нӕхи нӕхи фӕндтӕй, нӕхи тыхтӕй фӕндыдис нӕ уый сисынмӕ иуыл куыстам нӕхӕдӕг дӕр. Хӕдахуыр артисттӕ стут? Ӕви артисты дӕсныйад райстат? Ахуыр никуы кодтам. Мӕнӕ куыд ӕрхъуыды кодтам, ӕмӕ загътам, а давай апроб кӕнӕм. Ӕмӕ иу адыл ӕндӕр нӕ ахуыр актерон ничи кодта. Ӕмӕ сериалы сюжеты кой куы кӕнӕм, уӕд цӕй тыххӕй у? Стӕй цы зӕгъинаг уыдыстут сериалӕй? Ну, сериал цӕй тыххӕй кой у? Нӕ фыдӕлты кой у. Цы гъдау дардтой, сӕхи куыд дардтой. Ӕмӕ куыд растдӕр хъуамӕ ныры молодежь куыд цӕра, йӕхӕн, ну, афтӕ зӕгъдзыстӕм. Ну, в основном мӕнӕ куыд цардысты ӕмӕ сӕхи куыд дардтой, се гъдау куыд хастой, ну, мӕнӕ ахӕм ахӕссӕм нӕ сериал ахӕм Apple. Ома, цӕмӕй ныртӕккӕйы фӕсивӕд нӕ рагфыдӕлты ӕгъдӕуттӕм раздӕхой, нӕ разилой, зоной сӕ. Нӕ фыдӕлтӕ цы гъдауыл хӕцыдысты, уыдон цӕмӕй ма рох кӕной, хистӕртӕ дӕр, кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ иуыл у. Ӕмӕ йӕ цӕуыл дзы цӕуы кой сюжеты? Сюжет ууыл у, мӕ нӕхи алайнаг адӕм арабтимӕ тох кодтой, ӕмӕ иуыл дарддӕр дӕлимонтимӕ дӕр дзы уыдис. Мӕ афтӕ кӕрӕдзимӕ хӕст кодтой, мӕ уже дарддӕр та исдзыстӕм, мӕ адӕм сӕхӕдӕг базондзысты, кӕй фенуӕд. Ӕмӕ кӕм ист ӕрцыд сериал? Фыццаг сери кӕм, кӕмӕй систат? Стӕй йыл куыд куыстат, уый тыххӕй дӕр ма нын радзурут. Фиагдоны сыст ӕрцыди, мӕ Фиагдоны куыстам, мӕ стыр бузныг. Фиагдоны адӕм чи сты, уыдонӕн сӕ бӕхтӕ радтой ӕмӕ афтӕ загътой, цӕмӕй дам, ну, серий дзӕбӕх сисат ӕмӕ ӕгас Ирыстон дӕр цӕмӕй базона нӕхи сериал рагонбыл, ну, афтӕ цӕмӕй рауайӕд. Ӕмӕ сын стыр бузныг. Ма на съемкӕтӕ уым проходить кодтой. Хӕхты, Фиагдон, ну, в основном Фиагдоны. Ӕдӕппӕтӕй дзы цалӕй бакуыстой сериалы? Бирӕ уыдыстӕм, рӕстӕгӕй цалӕй уыдыстӕм, уый дын нӕ зӕгъдзынӕн, хъуыды дӕр ӕй нал кӕнын, фӕлӕ бирӕ. Ӕмӕ афтӕ исты сериал исгӕйӕ дӕр, киноныв исгӕйӕ, ӕнӕмӕнг исты худӕг цаутӕ дӕр ӕрцӕуы. Цы дзы бахъуыды кодтат, уӕ зӕрдыл цы бадардтат фыццаг сери исгӕйӕ? Ну, нӕ зӕрдыл афтӕ ницы бадардтам. Ацы серимӕ ну, дзӕбӕхӕй ӕрцыдыстӕм, ӕмӕ как бы Уӕд та исты зындзинӕдтимӕ мыййаг фембӕлдыстут? Йӕ зындзинад йӕ исыны мидӕг уыди. Тыхӕмӕ-иу бирӕ дарӕсты дзаумӕттӕ ныл бирӕ уыдис доспехтӕ ӕмӕ уыдон уӕззау уыдысты ӕмӕ та-иу хохы цъупмӕ та-иу сбырдыстӕм. Чи бӕхтеттыл-иу кӕрӕдзи фӕстӕ ралидз-балидз кодтой. Чи бӕхӕй ахаудис, чи йӕ къах ныццавта, чи хъамайӕ йӕ къух ныццавта. Йӕ зындзинад йӕ мидӕг уыдис, йӕ исыны мидӕг. Стӕй адӕм нӕхӕдӕг ахуыр никуы кодтам, куыд хъӕуы, цы хъӕуы, уый нӕма зыдтам. Афтӕмӕй сахуыр стӕм мах дӕр. Сахуыр зӕгъгӕ, ахуыр кӕнӕм. Ӕмӕ Фиагдоны бынӕттон цӕрджытӕй уӕлдай ма уӕм исчи фӕкаст? О, фӕкаст нӕм нӕхи ансамбль «Ӕртхурон». Кӕм репетици кодтам, ахӕм бынат нын равӕрдтой. Ӕмӕ Цогойты Батраз историк у, ма нын афтӕ дзырдта, куыд хуыздӕр у, куыд дзӕбӕхдӕр у, цӕмӕй сисат у сериал, уымӕн ӕмӕ у историк ӕмӕ уый фылдӕр зоны алантыл, ну, нӕхи фыдӕлтыл фылдӕр зоны. Ӕмӕ йӕ дарддӕр у размӕ цавӕр хӕстӕ ӕвӕрут? Сериалы цал серийы уыдзӕн? Сериалы уыдзӕн фараст. Фараст серий. Ну, фараст серийы ӕхца нын куы радтой, куы нӕм бакӕсой, афтӕ адӕм, ироны адӕм, ӕмӕ нын ӕхца исчи куы радта, уӕд Спонсортӕ куы фӕзына, нӕ кинонывӕн? Куы фӕзына, уӕд Тут фараст серийы исын райдайдзыстут. Ӕмӕ йӕ кӕронбӕттӕны уӕ куыстӕй разыйӕ баззадыстут, стӕй мӕн абон премьерӕ уыд ӕмӕ адӕмы зӕрдӕмӕ дӕр фыццагӕм чи бакаст, уыдоны зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыд? Фӕцыдис зӕрдӕмӕ, мах нӕхӕдӕг уым нӕ уыдыстӕм, мах иннӕ ран уыдыстӕм, фӕлӕ куыд фехъуыстам, куыд нын загътой, адӕм тынг хъӕлдзӕгӕй ацыдысты уырдыгӕй. Нӕхӕдӕг дӕр разы стӕм, куы ничем бакастаид, нӕхӕдӕг ӕм уӕддӕр бакастаиккам хъӕлдзӕгӕй, фӕлӕ фӕцыди адӕмӕн сӕ зӕрдӕмӕ. Йӕ дарддӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, цӕмӕй адӕймаг фӕзына. Спонсор мӕн иу гыццыл хицауад дӕр ралӕд, цӕмӕй дарддӕр кусӕм. Курдиатджын фӕсивӕд стут ӕмӕ уӕ фӕндтӕ уӕ къухы бафтӕнт. Абон ӕнӕвдӕлон уыдыстут, фӕлӕ нӕм уӕддӕр нӕ студимӕ саккаг кодтат, уый тыххӕй дӕр уын бузныг.